Hem telekanalımızın hem radyomuzun dostu, zaten hepsi dostu da, şimdi her vaqıt bize destekçi olan Anife ablamız İsmailova, onıñ doğğan künü. Vay, maşallah. Evet, biz bütün Merhaba Ramazan program adından, bütün ekibimizin, telekanalımız adından, kendi adımızdan tebrik eteyik. Alla uzun ömürler versin, sağlıq-selâmetlik versin, iki cihanda bahtiyar olsun deyik. Hayırlı niyetleri, hayırlı arzuları ne qadar varsa, hepsine yetişsin inşallah, Allah da yetiştirsin. Buradan çoq gönülden selâmlarımızı söyleyik ve tebrik eteyik. Yani, elbette ki, biraz devam etmemiz kerek olacaq. Ne qadar güzel sözler söylesek, azdır. Ve kimin doğğan künü bugün, tünevin, yarın ise, hepsini tebrik eteyik, ileride uzun ömürler tileyik. Her vaqıt yüzüñiz gülsün yani. Bunı dep Elbette, isteyik. Anife hanım, hayırlı yaşlarıñız olsun, dünyanıñ bütün çiçekleri siziñ ayaqlarıñıznıñ astında olsun. Amin.